ko kaimuch koita bokolushek chebo meng'ik komosta nebo Nyalili nemiten en county nebo Narok en igorta ne inegen nebo koisoiseretet nebo boyot John Bereti anan Reteti Ole Tangi nekikonaak mising en kenyisiek chechang nebo kokoitoetab kotikonutik en oret ne inegen. Koimuch kora koita kandoik cheterter chebo bolotet ak chebo dini komosatok asikobit koborionchi koisoiseretet nebo John Reteti Ole Tangi. Kinyoru Gaius Kipyegon Langat koarorwech mising akobo noton. Igorta ne inegen nekaitita bokolushekab meng'ik koyob komoswek cheterchin en konoretab John Reteti Ole Tangi, ne agenge en boisiek chekimuch konaak mising en amdaetab ng'olyot koboto kotikonutik cheechen mising koityi kipkosobe en emoni. Kosubkei ak kosutikyik chekang'alal en bekab kong, komwa ichek kole kiisuldaen boisionikyik komie Ole Tangi ak manyor kaimet akot kiten ak kindochi familia tugul en oret nechulat. Ko ye kakoborun kole iyai kouni, iyoe kou ole kakimwounden. Ot kongomioni, amun kiwo wikit agenge en kito, ko kiwendi koib tukuk kole en kotab Esther. Asubi kou kit neu. Koboisien kasaraton MCA nebo Soko Hillary Kipngeno Sitienei kokoito ng'olyot nebo mutyo koityi familia tugul nebo Ole Tangi ak kacher ine meng'ik tugul chebo komosaton koken chemiach en serikalinyin. Hakikisha kole tinga ambazo zinakuja kutengeneza barabara zetu, komiten olimbo Melelo wanatengeneza njia kilomita 100. Ingobore tare Melelo, kobwa Soko, ak keyai another kilomita 100 hapa. So chi inye nekeker okot toek chon mi yon, ngot kobunu olin, onai ole MCA nemi ak governor nemi, ketinye kenyit agenge kityok ak kokechop chono. So next, oweksei ireyu, tun obwone harusi, tun obwone chaikab kanisa, ko kororon oratinwek cheobunu. Robert Simoto ko CEC nebo somanet en county nebo Narok ne koikoito akine ng'olyot nebo mutyo koityi familia tugul. Kimuch kobet sobet Ole Tangi yekin komian ine en kasarta nenwach. John Ole Tangi ko kwandab Stephen Tangi ne ine ko DCIO en county nebo Migori. Kong'eten county nebo Narok, ko logoiwekab emet chebo Nenyon TV, Gaius Kipyegon Langat.